Üürenmää akademiyada var kolaylık nicä genç olannarda, ölä dä kızlarda. Abituriyentlär lääzım göstersinnär bakalavra ekzamennarının çıkışlarını. İlk üürenmäk yılları gergidir. Önemli olsun mukayetlik, kuvet hem becermeklär, nışannadı akademiyanın rektoru Anatoliy Bukuç. Academia Militară a Forțelor Armate Alexandru cel Bun, care este dislocată în orașul Chișinău. Aleksandru cel Bun adına akademiyası tek üüretim kurumu asker uurunnan. Bizdä var çok türlü uurlar Moldovanın gençlerinä deyni. Burada hepsi üürener parasız. Hepsi yaşamak için odalar, imäk, hepsinin harçları kaplêêr devlet. La trei specialități: conducerea subunităților de infanterie, conducerea subunităților de artilerie. Üürenmäk asker akademiyasında 3 yıl sürter. Gelecektä ofiţerlär üürenerlär birkaç uuru: önderci olmaa gezän artileriyalarda, baalantıları hem informatikayı, haberledi polkovnik, tehnika bilgilerindä doktor, doţent, asker akademiyasında halklararası baalantıların uzmanı İgor Sofronescu. На сегодняшний день в нашей академии есть два факультета. Есть факультет военных наук и есть факультет государственного управления. Первый факультет, это факультет военных наук, имеет кафедру вооружения и военной техники, кафедра связи и информационных технологий, кафедра военного искусства, кафедра артиллерии. Во втором факультете там факультет государственного управления, кафедра государственного управления и иностранных языков. Zorluklar üürenmektän sora kolay olêrlar. Askercilik gerginnik verer. Katıldıkça bu büük ayleyä, angısı elbetki koruyêr devletin vatandaşlarını. Üürenmäk süresindä kursant üüsek bilgileri, sigortalı iş erini, parasız yaşamak erini hem üüsek ay kazanç paralarını kableder. Asta a fost o decizie așa din gimnaziu, anul a noua, clasa a noua. Haves katılmaa asker akademiyasına uyandı taa okulda, dokuzuncu klastaydım. Pek beendim buradakı disţiplinayı hem vakıt kullanmasını. Oarecum disciplina și toleranța de aici, cât și punctualitatea. С детства мечтала попасть в военную академию. Küçüktän taa vardı umudum girmää üürenmää bu akademiyaya. Ne meraklandırdı, ani burada var ii uurlar, üüredicilär dä. Benim anam-bobam da askerci. Я хотел пойти по стопам своих родителей. Bän istedim anam-bobam gibi olmaa. Onnar ikisi dä askerci. Taa küçüklüümdän beendim bu uuru. Kursantların hem üüredicilerin saalıını gözleder uzmannar. Bizim işimiz hep ölä nicä dä aylä doktorlarında. Bizim bölümümüzdä var staţionar. Burada 10 hastayadan var nasıl ilaçlayalım salgından, furunkullardan hem başka yaralardan. Kursantlar için kurulu biblioteka da, neredä var hepsi lääzımnı literatura. В первую очередь они приходят за литературой по специальности, но я хочу отметить, что есть и разные Herkezi alêr okumak için kendi uurunda literaturayı. Var kursantlar, angıları okuyêrlar şindiki zamandaş literaturasını da. Если вы обратили внимание, у нас много художественной литературы, и классика, и современная. Особенно, что касается безопасности, да, вот. Fizik hazırlıı için kursantlarda işleer Aleksandru cel Bun akademiyasında Emil Gudzu. Ședințele sunt organizate de două, trei ori pe săptămână. İki sıra aftada kursantlar gelerlär sport salasına, ki olmaa kuvetli. Bunnar hepsi bakılı normativlarda da, ne armatada da var. În cadrul armatei naționale, de asemenea, participă studenții la competiții internaționale și naționale. Girmää deyni üürenmää asker akademiyasına dosye lääzım verilsin territorial asker bölümünä. Bu uur için kabletmäk hazırlıkları sürterlär çiçek ayından orak ayınadan her yıl. Anna Altıyeva, Elena Ratkoglu, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.